Komið sæl og velkomin í eitt og annað af hælinu. Á Kristnesi var ræst berklahæli árið 1927, en þá geisuðu berklar lífshættulegu smit sjúkdómur sem laðist sérilagi á ungt fólk sem þá tekiður umferð og einangrað á berklahælum. Hæli þjónaði þessum upprunlega tilgangi sínum til 1960. Það var síðan árið 2015 sem að María Pálsdóttir, leikkona og frumkvöðl, var að heimsækja bernsku slóður sínar sem hún hugsaði að hún þyrfti að gera eitthvað meira með þessa sögu. Já, hún átti sér draum og við ætlum að fylgja þessum draumi frá hugmynd til framkvæmdar í þessum þætti. Við sitjum hérna með kaffi í bolla. Einhvern tímann ætlarðu að hafa þetta alvöru kaffihús. Það er draumurinn. Það er planið, já. Segðu mér frá þessum draumi. Já, þetta byrjaði kannski allt í fyrrasumar þegar ég var hérna á röltinu æsku slóðirnar hérna. Og var svolítið að hugsa þessi hús hérna sem eru svolítið að drabbast niður. Hér náttúrulega í aðalbyggingunni fín endurhæfing og vel við haldið öllu, en húsin hérna í kring, þau hafa svolítið látið á sjá síðan ég var krakki hérna og lék mér. Og það búið að vera velta fyrir sér, veit ég, hérna fólkið í sveitinni, hvað á verðum Kristnesþorpið, þetta breytast í draugaþorp og náttúrulega sjúkrahúsið Akureyri sem fékk þessi hús í fangið hefur kannski ekki bolmagn til að viðhalda byggingum. Við vitum hvernig heilbrigðiskerfið svelt og allt það. Og ég var eitthvað að pirra mig hérna í fyrra sumar bara, af hverju ekki gert eitthvað hérna og hver ætti að gera það og hvað ætti það að vera og svo bara, af hverju gerir ég það ekki? Já. Og þá fórst mér beinast liggja við að gera sögu berklana skil, af því að þetta er reist sem berkla hæli, vík 27. Og þessi hugmynd lét mér bara ekki til friði. Og ég er búin að vera svona að melta þetta núna, meir en ár, og skellti mér á svona námskeið hjá Nýsköpunarmiðstöð í janúar síðastliðinn. Til að læra að gera viðskiptaáætlun og bara til að því að ég kem ekki úr einum svona rekstrar, ég ekki með svoleiðis bakgrunn sko, kann ekki neitt á slíkt, en leikkona og kennari og finn bara hvað þessi hugmynd er að heltaka mig og ég brenn fyrir þetta. Mm. Og þá þarf ég bara að viða að mér þeim verkfærum sem ég þarf til að láta þetta vera veruleika. Yeah. Sjúkrahús og Akureyri búið að gefa mér vilyrði fyrir að nýta hérna 600 fermetra þessa hotbyggingu hér, gamla þvottahúsið, Glaumbæ, sem gamalt starfstúlkna svona heimili og svo hérna íbúð líka. Mm-hmm. Þannig þetta svona vinkil, 600 fermetrar. Já. Fyrst hugsaði ég bara safn, en mér var fljótlega sagt að safn eitt og sér væri erfitt í rekstri og ég þyrfti að hafa eitthvað meira. Og þá fórst það mér bara... Það var peningumennið þess að sögðu þetta. Já, það voru þeir sem gætu gefið mér ráð með það, já. Ég vissi ekki neitt sko. Nei. Og ég hugsaði strax kaffihús, þessi staður kallar á kaffihús, sér útsýnið hérna. Já, sjáðu útsýnið. Við erum hérna upp á þvottahúsþakinu, hér lékum við okkur í hlaup á milli hotna og alls kyns skemmtilegum leikjum. Já. Hér vorum við í brennó, það var svo mikið líf hérna. Já. Á sömrin á kvöldin. Og kaffihús hugsaði ég, en svo var mér sagt að það nú líka dálítið erfiður rekstur og þú þarft að hafa gistingu. Og þá fór ég að hugsa þessa íbúð hér, að breyta henni kannski í einhverja gistingu. Já. En hjartað í hugmyndinni er þetta safn. Það það sem ég svona að fókusur á. Það engin geimvísindi að opna kaffihús eða gistiheimili, en safni þarf að vera mjög vel heppnað. Mm. Og það það sem ég að gera núna. Ég svona að viða að mér, ég bara kynna mér innan tíma. Mm. Þetta sem sagt, berklarnir geisa hérna snemma á 20. öldinni og alveg upp undir 1950 þegar lyfin koma loksins. Mm. Og þetta mjög skæður sjúkdómur og ég held hann snerti bara hverja einustu fjölskyldu í landinu. Mm. Og þegar Kristnes var opnað 27, þá var þörfin svo mikil að hælið yfirfylltist strax og það útskrifaðist enginn af því að þetta fólk var rosalega veikt. Fyrstu árin útskrifaðist enginn og það var nánast dauðadómur að vera sendurinn á Kristnes, þannig það eru erfiðar minningar tengdar þessu, ég veit það og ég þarf að fara mjög varlega. Mm. Og þarf að gera þessu falleg skil og ég svona smám saman að gera mér betur og betur grein fyrir hvað þetta hjó stórt skarði í sumarfjölskyldur. Mm-hmm. Í gær heyrði ég af einni sem að missti fjögur systkini sín sko. Já. Þetta bara svo, þetta svo, mann bara áttar sig ekki á því hvað þetta já, hvað þetta var erfitt. Já. En hérna, og þetta samt má ekki verða samt bara almennt berklana, þetta má ekki verða bara myndir og texti, þetta verður að vera svolítið upplifin og þar nýtist leikhúsreynslan mín vel. Mér langar að, veist, fólk stígir svolítið inn í hennan heim og það eru líka til margar fallega sögur af hvernig sum ljóður þið til og lög og hvernig ástin kviknaði og sumir læknuðust, ekki gleyma því. Mm-hmm. Og það nú eitt kapítul út af fyrir sig, því að lækningin var svo svakaleg, þetta var svo mikla hrossalækningar ef ég má bara segja það. Mm. Því að það var, fólk var ýmist blásið, brennt eða hoggið. Höggning var svona neyðar eiginlega lokatilraun til að sigrast á berklunum þegar hitt gekk ekki. Og þá var það þannig að fólk var ekki svæft einu sinni, ekki hérna á Íslandi. Það var deyft og svo var það skorið upp, hryggurinn var bara ristur upp og svo var bara klift rifbeinin í burt. Tekin út og lungað felt saman.
þá var búið að loka berklana inni. Og þetta var gert á ansi mörgum og Guðmundur Karl sem var læknir hérna á Akureyri, hann var orðinn mjög flinkur í þessu og fólk lifði hjá honum gjarnan margir, en svo dóu líka margir. Þetta er hugmynd ennþá. Já. Hvar er hún stödd? Og þetta er statt þar í dag að ég komin með dásamlegan styrk til að sinna þessu. Ég á eftir að fjármagna hérna endurbæturnar á húsinu sem verður eitthvað gríðarlegu kostnar því að þeir eru mjög slæm, þeir eru mjög slæm ástand og einhverjir hafa sagt bara það er ódýrar að rífa og byggja nýtt en ég vil það alls ekki, ég vil halda þessu, mér finnst þetta fallegt og hérna mér langar sko fyrir jól að vera komin með eitthvað svona sjónrænt eða alveg frágengna hugmynd að safnin. Hvernig sem ég útfæri það í einhverju módeli bara eins og leikmyndahönnur gera í leikhúsinu eða skriflegt eða sjónrænt en mér langar að vera tilbúin með bara safnið. Og ég er að vinna með honum Loga Einarssyni arkitekt sem ætlar að hjálpa mér að hugsa nýtinguna á þessu rými. Hvað er best að gera? Er það ég svolti föst í því að kaffihúsið verið hér, safnið þarna og gistingin þarna en kannski halva hægt að snúa þessu einhvern veginn öðruvísi, nýta þetta betur öðruvísi. Það aftur að koma í ljós. En leið og ég komi með eitthvað svona í hendurnar, þetta er safnið sem mér langar að gera. Þá get ég kannski meira leita til fjárfesta með hugmyndin. Það er eitt að fá góða hugmynd en það er annað að komin í framkvæmd. Við hittum Maríu október 2017 þar sem hún var að móta hugmyndina sína á Nýsköpunarmiðstöð Íslands. Hvernig stóð á því að þú leitaðir hingað í verksmiðjuna? Þegar ég flutti hingað norður núna í ágúst til að komast nær verkefninu og draumnum og svo dyrir nú einhvern tímann að raunveruleika, þá vantaði mér svona einhvern stað til að vera því ef maður heima hjá sér við eldhúsborðið þá fer maður bara að vaska upp og gera eitthvað allt annað. En mér fannst fínt þegar ég sá þetta auglýst að bara kaupa mig hérna inn og þetta er mjög hagstætt að vera hérna. Þú veist að vera með öðrum í svipuðum pælingum að reyna að starta einhverju, byrja eitthvað. Það er mjög dýrmætt að geta skipst á sögum og ábendingum og reynslu. En eftir að þú fórst hingað inn, finnst þér þú vera komin nær verkefninu að það verði að veruleika? Þetta er kannski svona tvö skrif áfram, eitt aftur á bak, því að svo gerist kannski eitthvað, þú veist, annars staðar sem að ég ræði ekki alveg við, en það eru svona ýmsar brekkur, en mér finnst ég alltaf komast nær, já, bara með hverjum deginum. Ég fæ svo mikið sögum og myndum og munum og ábendingum og mér finnst ég alltaf vera ríkara og ríkara af efni og það bara trúlega magnað. Við vorum að stofna hollvinni hælisins í síðustu viku og þá ég komin með svona svolítið meiri liðsauka. Ég hef alveg haft sko gott bakland sko í kringum mig en núna ég held ég, mér finnst ég vera komin með svona svolítið virkt bakland af því að stjórn hollvinnanna þau standa svo þétt að baki mér og hérna eru svolítið með mér í þessu að díla við það sem kemur upp. Þannig að þú virkilega trúir á þessa viðskipta hugmyndi þína? Já, alveg bara, eins og nýju neti. Í ágúst 2018 voru framkvæmdir í fullum gangi. Þá heimsóttum við Maríu sem var orku mikil og alveg á fullu spani. Við kíkjum á það hérna næst. Ertu til að segja okkur eins frá húsinu sem hérna fyrir aftan okkur? Já, það skal ég gera. Þetta er Glaumbær sem fast við íbúð sem að var byggð sem aðstofalæknis íbúð hérna fyrir berklahælið Kristness. Og þetta hús hefur nú verið bara fullt af búslóð undanfarna áratugi. Íbúðin henni var skellt í lás fyrir einhverjum árum síðan af því hún var hún óíbúðar hæf. Og nú er vonandi aðeins að fara hérna allt að breytast. Ég sem sagt núna er að vinna því að opna hælið, setur sögu berklana. Ég ætla að reyna að opna part af því að kaffihúshlutan 8. ágúst ef guði lofar. En sýningarhlutin sem verður í Glaumbæ, hann þarf aðeins meiri tíma. Ég þarf að nota veturinn svolítið í að raðin í það rými. Það svolítið stórt og viðamikið og mér langar að vanda mig gríðarlega mikið við það. Eru þú með pensilinn á lofti og að púsa og spasla? Já. Hver eru með þér í þessu verkefni hérna? Fools, friends and family. Nei, þetta er oft talað það, svona F-in 3, sko. En þetta er rosa mikið, sko, rekkið á ennþá, bara sjálfbúðaliðum. Þú finnum mikið meðbyr, það vil ég fyrir því að gera vel. Já. Og þetta er líka bara, ég er að komast að því að það eru margir að sko brenna inni með munu upp á lofti. Myndir frá þessum tíma, berklarnir voru hérna rosalegu sjúkdómi fram til 1950. Það var engin lyf til við honum og ef þú fékkst berkla þá var það nánast eins og dauðadómur. Alls ekki allir dóu en þetta var bara þú vissir ekkert hvort þú myndir sigrast á þessu ekki. Og þú varst tekin úr umferð, settur á hæli, Vífilsstaði, Kristness, svolítið svona afvikinn stað. Og eina lækningin var bara frískt loft, gott húsaskjól, hollur matur og hæfileg hreyfing. Og svo voru náttúrulega ráðin þrjú, það var blásning, brennsla og högning. Og þetta var sjúkdómi sem var svolítið þaggaður niður, skiljanlega kannski, þegar maður sér sko fólk sem sigraðast á þessum sjúkdómi og kom út í lífið aftur og ætlaði bara að taka upp þráðinn, halda áfram náminu sínu. Það var bara beðið um að víkja,
sína tillitsemi til hinna sem að voru í náminu bara því að smithræðslan var svo mikil og óttin við berklana eðlilega. Þannig að fólk upplifði ekki bara þú veist, að það sigraðist að hvíta dauða, það upplifði líka svona rosa höfnun þegar að koma út aftur. Þannig að þetta var ekkit rætt. Það var ekkit verið að segja að ég fekk nú berkla. Þetta var bara þaggað. Og það það sem ég að koma á stað að bara fólk veit ekkit endilega af því að amma var með berkla og dó úr því. Þetta var bara eitthvað sem maður gleymdist að segja frá. En þannig að núna ég að fá rosa mikið af fallegum sendibréfum, dagbókum, ljósmyndum. Það meðbyrinn sem ég finn, bara fólk vill koma hlutum til mín. Og það algjört gull fyrir mig að hafa eitthvað svona áþreifanlegt. Það var bara svolítið mikið svona verið að lifa í botn. Og hérna, ástin blómstraði hérna og það er staður hérna sunnan við hæli sem heitir Ástarlaut. Og það eini staður sem sást ekki sko í fólk úr hælisgluggunum. Þú kannast að verið í hvarfi, þú kannast falið þig. Og svo eru sögu til dæmis Sigurveig Jóns leikona, þegar hún var hérna 8 ára held ég, með Berkla. Henni voru borgaðir 5 eringar fyrir að njósna. Hérna, láttu okkur vita ef starfsfólki að koma, því að það verði fólk aðeins að skreppa inn í einhverja kompa og kela. Eða að einhver borgaði henni fyrir að láta vita hverjir eru að kela. Þannig að það var alls konar stuð í gangi líka. Og fólk fór í skemmtiferðir í Vaglaskó og hingað komu svolítið streymdu listamenn til að hafa ofana fyrir sjúklingum. Þannig að þetta voru merkilegar stofnanir, finnst mér, og mér finnst þetta merkilegu partur af sögun okkur. Sem að er hvergi haldið svona þannig á lofti. Þessi íbúð hér, gamla aðstofalæknis íbúðin, hún verður hugsuð sem kaffús. Og hér ég búin að vera að taka í gegn í sumar og fullt af frábæri fólki að hjálpa mér að mála og velja litapalettun og ég að hugsa að tengja þetta allt þessu tímabilin, 1930-1940 og reyna að halda öll í þeim stíl. Ég með þau með svona stað sem svona fullur af sögu og þú ert að skapa stemmingu með safninu þetta þarf að teygja sig inn í kaffihúsi, þetta þarf alltaf að vera partur upplifunni. Það væri mjög asnalegt að vera með eitthvað nútímalegt, ægilega flott og fínt kaffihús og svo söguna hérna bara hinum með vegginn, þetta verður einhvern veginn að tengjast, mér finnst bara annað óhugsandi í dag. Og svo hef ég bara fengið mikið gefis, fólk að losa sig við stóla og borðstofusett og nefndu það og hérna Og svo endurnýti ég bara hurðirna sem ég nóti ekki lengur. Ég búin að stækka nokkur hurðagott þannig að afgreiðsluborðið verður bara svona endurnýtt. Þannig að mér langar að sýningin teygi sig svolítið inn á kaffihúsið. Það líka upplifun að koma á kaffihúsið. Og starfsfólkið á ekki að vera í einhverjum svona stuttermaból heldur helst sko á svona búningum eða svona starfstúlkna svöndum eða kjólgópum eða hverju sem er. No one to walk with, but I'm happy on the shelf. Misbehaving, saving my love for you, for you, for you, for you. Hér erum við með, hérna, María. Hér erum við með algjört gull og gersemi. Þetta apparat var notað til að gefa loftbrjóst. Þá var þessari nál stungi hérna inn og lofti svona, ég held að það veri vatn í öðrum og einhvern veginn látið þrýstast, ég kann ekki alveg útskýra þetta, en þetta allavega til að þrýsta loftinu hérna inn. Og þá var svo mikil þrýstingur inn í brjósthólinu að lunga þrýstist saman. Og þá hætti það að hreyfast náttúrulega og sári gat gróið. Það sem kannski merkilegast í þessu öllu að fólk átta sig ekki á. Berklar eru ekki eitthvað sem liðið. Berklar eru þriðja algengasta dánarorsök í heiminum í dag. Já, á eftir malaríu og AIDS. Þá komum við að stuttu auglýsingahléi. Eftir það ætlum við að fá að sjá þegar hælið fyrir að taka á sig betri mynd. Það vill oft vera þannig með stórhuga manneskjur að hugmyndirnar þær stækka þegar maður byrjar að vinna í þeim. Og það var alveg þannig með hælið. Hérna næst ætlum við að kíkja hælið í júní 2019, en þá var kaffihúsið alveg að vera klárt. Nú ertu búin að lifa og hrærast í þessu og nú ætlar eru einhvern veginn að fara að segja okkur þessa sögu í sýningunni. Hvernig það er ótrúlega spennandi, af því að ég veit sjálf ekki alveg hvernig það kemur út. Þetta var allt eftir að smella, en ég að reyna að segja sögur af fólki, sem að lendi í þessum aðstæðum, sem að hefur sagt frá þeim og ég er að samkaða mér heimildum, ég er að grúska, ég er að finna alls konar og segja frá því sem er kannski alveg að gleymast og týnast og bara einhvern veginn að tala þennan sjúkdóm og þetta tímabil sem var rosalega erfitt fyrir rosalega marga, þetta var í nánast hverju einustu fjölskyldu berklar og hérna, en að gera þetta ekki bara sorg og sút því að vissulega dó skelfilega margir, allt og margir en það var líka rómans Hér kynntist fólk ástinni sinni, hér var kelað í sýningakompum og allskyns ævintýri. Sigurveig Jóns leikona heitin, hún talar að það hafi bara verið eitt stort ævintýri að vera hérna. Hún var hérna 8 ára og þetta var bara höll í hennar augum og ævintýri á hverjum degi. Þannig að það eru alls konar sögur.
Nú bakarofnin minn að hringja. Já. Má ég stökkva inn og brjála að gera svo. Bjarga brauðinu. Klippir þetta ekki út? Það fór nú ekki illu mann hérna með hann, hvort sem er. Hvar var ég? Já, sem sagt. Segja bara sögur, bara halda þessari sögu á lofti og gera það áhrifaríkan og fallegan hátt og óvæntan líka. Hvernig upplifun verður þetta? Hvernig viltu að gestum líði þegar þeir koma að fara hérna? Ég vil að það sé svolítið hugsi. Ég vil að það sé bara, wow, var þetta svona? Gekk fólki gegnum þetta? Og voru ekki til einn lif og voru þessar aðgerðir framkvæmdar og sýndi fólk þetta æðruleysi. Hvernig bara fór það að? Þannig ég vil bara fólk fræðist og það má alveg komast aðeins við. Það má alveg bara hugsa hvað heppið að vera laust við. Ekki laust við, berklar eru alls ekki hornir. Þeir eru þriðja algengasta dánarorsök á heimsvísu af því að þeir grassera í Asíu og Austur-Evrópu. Og bara nýtt tilfelli hérna í vetur á Íslandi. Þannig að það mikilvægt að þróa lif og halda áfram að vera á verði. Það kannski það helst sem manni kemur manni óvart þegar maður er að skoða þetta. Hvað þetta snertir marga og hvað það líka hafa margir dáið af berglum hérna á Íslandi. Allar eitthvað að minnast þessa fólk? Mér langar svo að gera það, gott þú nefndir þetta. Þegar ég fór á Fáskrúðsfjörð í franska spítalann þá var ég svo heilluð af minningaverkinu sem er þar franska sjómenn sem drukknuðu við Íslandsstrendur. Þetta er dásamlegt verk. Og ég hugsaði, mér langar að gera eitthvað svona fyrir fólk sem dó úr berglum. En hvernig get ég gert það? Og ég fór á stúana og kannaði málið hjá Persónuvernd og landlækni og kemst að því að ég má ekki nota þessi nöfn þeirra sem dóu berglum, nema með samþykki afkomenda. Þannig að ef einhver að horfa núna og átti ömmu eða afa eða einhver frænda eða frænku sem að dóu berglum og vill að nafn viðkomandi sé í minningaverkinu, þá má gjarnan hnippa í mig því að ég ætla að gera minningaverk alla þessa 5900 sem að vissulega dóu úr berglum á árunum 1911 til 1970. 1911 hefst dánar orsakaskráning þannig að það kannski ekki hægt að fara mikið fyrr. Þó að vissulega berglarnir byrja að grassera alveg strax 1900. En allt þetta fólk, 9500 manns, ég ætla að útbúa svona minningarvídeó þar sem að þessir 9500 kubbar eru sýnilegir, svo geta þeir stækkað og þá sjáum við svona blörraðar myndir og ef að afkomendur samþykja og eiga kannski jafnvel mynd, þá getur sú mynd bara skýrst og nafn. Ef ekki, þá er það bara kona fætt og dáin, karlmaður fætt og dáin, af því að þær upplýsingar má ég nota, já, ef ég sleppi nöfnunum. En þá getum við séð líka bara vá, voru það svona margir. Það tekur ekki nema rétt 10 mínútur að keyra á Kristnes frá Akureyri og þá er upplagt að gera dag úr ferðinni og halda áfram og taki leiðinni hring Eyjafjarðarsveitina. Já, þetta verður partur af þessum Eyjafjarðarhring vonandi. Fólk fyrir jólagarðinn og smámunasafni og kaffi kú og alla þessar staði sem eru hérna í ferðinum, Sundlegin, Hrafnagili og þá vonandi þetta bara einn af viðkomu stöðunum og svo náttúrulega má ekki gleyma þessum æðislega stíg sem er búið að leggja frá Akureyri. Og þó að maður þurfum að fara aðeins út af stígnum og reyna á lærin hérna upp brekkuna, þá getur líka rennt þeir niður sunnamegin eða öfugt og komið við á hælinu. Akkurat, þannig að það er alveg að eyða heilum degi hérna í Eyjafjörðinum. Já, þá er bara loksins komið að því þegar hugmynd verður að veruleika. Við ætlum nú hérna næst að halda á opnun á hælinu, setri sögu berklana, þegar sögusýningin var loksins klár. Gamla berklahælið á Kristnesi hafa margir Íslendingar komið og farið. Sumir læknuðust, sumir dóu. Þarna bjuggu berklasjúklingar einangraðir frá ástinum sínum. Nú er saga þeirra varðveitt komandi tíð á nýopnuðu safni, hælinu setri sögu berklana. Og við hittum eldhugan Maríu Pálsdóttur, hugmyndasmið hælisins, þar sem hún var í óða önn við að undirbúa opnunarhátíðina. Hvernig er tilfinningin? Nú er svona opinber opnunarhátíð hælisins. Hún er bara alveg stórkostleg. Ég er enn að klípa mig í handleggina yfir þetta sé allt bara komið á koppinn. Og ótrúlega ánægð með hvernig til tókst og bara í skýjunum með viðtökuna líka. Já, svo við förum nú aðeins svona til baka, þú veist, hvar fættist þessi hugmynd? Hún fættist nú bara hérna fyrir utan, fyrir svona 4 árum síðan. Þá var ég heimsækja mömmu og pappa sem búa hérna og eitthvað ráfa á æskustöðvarnar og svona horfa hvernig þessi hús hafa látið á sjá og eitthvað, hvernig gerir ekki einhver eitthvað og svo bara, hvernig gerir ég það ekki og þar byrjaði hugmyndin sko, kviknaði hún og síðan fór ég á allskyns námskeið til að læra eitt og annað sem ég fannst ég þurfa að kunna áður en ég færi út í eitthvað svona.
að því vissi ekki alveg strax hvað þetta vera, en svo svona smám saman mótast þessi hugmynd að segja sögu berklana sem tengist staðinu náttúrulega svo mikið og gera það vel. Og svo bættist kaffihúsið við einhvern veginn á ferðalaginu, opnaði það reyndar í fyrr, opnaði það á undan að því að mér pínu verkkvíða gagnvart sýningunni sko. Mér langaði svo að vanda mig og gera það vel og vissi ekki alveg hvernig ég ætti að gera það en á þessum tíma þetta bara búið að meldast og gerast og svo líka fekk ég frábæran liðsauka í vetur þegar Auður Ösp sýningar hönnuður bættist í hópinn og það svo gott að hafa einhvern með sér í pingponginu sko og þessum þetta svona gegja. Og þegar þú varst að hugsa þetta alveg fyrst og þú sást þetta einhvern veginn fyrir þér, hvernig það í samanburði, hvernig þetta óðinu? Því náttúrulega var alltaf að hugsa út frá þessu rými. Og þá þetta að nú get ég ekkert muna hvernig ég sá þetta fyrst fyrir mér. En ég man á einhverjum tímapunkti sko átti sýningin að vera það sem kaffihús er. Og kaffihús er hér með útsýni hérna austur. En sko þegar ég ákvaði að hafa þetta hér þá einhvern veginn raðast þetta svolítið fljótt svona niður. Eitt að gera eitthvað gróft ferðalag, annað allar þessar detaljur og hérna... Allar sögurnar. Já, allar sögurnar sem hafa streymt til mín einhvern veginn. Það bara um leið og ég fór að tala ég ætlaði að gera þetta. Og bara streymdu til mín, sögur, myndir, munir, allt sem þú sér hérna inni var mér gefið eða hælun. Já, það eru svo sem margir sem hafa á einn eða annan hátt kynst berklasjúkdómnum, þó að sé náttúrulega langt síðan, Já. En þá lifir svo sem alltaf í fjölskyldum. Ég eiginlega meira hissa sko þegar ég hitti fólk að sem að berklar eru ekki í fjölskyldunni. Allir sem hafa komið til mín, eða mjög margir, hafa einhverja tengingu og finnst þetta svo þakkarvert að minningu þessa fólks sé svo með sýndur. Og nú sýningin í rauninni búin að vera opin sem slík síðan í byrjun sumars. Eða bara mánaðamótin síðustu, já. Allt svo í júni-júli. Júni-júli, akkurat. Já. Og hvernig eru viðbrögðin? Þau eru bara æðisleg. Fólk bara gengur hérna og kemur svolítið svona, það svolítið svona eftir sig, eftir sýninguna og játar það alveg. En það má alveg líka. Það því bara, það ekki bara sé góð? Jú, það bara svona, þetta greinilega er áhrifaríkt og fær á fólk og En það líka koma margir sem segja, vá, ég vissi ekki, ég held ég vissi svo miklu meira berkla en ég veit, og sko, þetta er líka bara mjög fróðlegt. Maður heldur kannski að maður veit allt þetta, en svo kannski kennst maður einhver öðru. Svo já, örugglega svolítið, sko, einkennlegt fyrir fólk að reyna sig að setja sig í spor já. Þeirra sem lendi í þessu, já. Hvort sem maður þá sjúklingur eða aðstandandi. Það held ég hægt á sýningunni, sko. Ég held að þá komistu nær því að geta það. Af því að hérna lestu bara sendibrifin frá fólkinu sem var að glíma við sjúkdóminn, þú heyrir frásagnir, þetta texti sem ég vann beint upp úr sendibrifum sem að fólk fékk mér, treysti mér fyrir og, hérna, og þá verður þetta svo áþreifanlegt, þetta verður svo nálægt okkur og þetta verður svo eitthvað raunverulegt, held ég. Og dæmum góða sögu, þá sitjum við í stofu núna, segðum við hans frá svo stofu. Já, hún skýrð Svanhildarstofa, við hún eftir að setja upp sýningunum Svanhildi en Svanhildur Ólafsdóttir Hjartar var mamma Ólafs Ragnars Grímssonar. Ég komst að því í byrjun verkefnisins að mamma hans hefði glímt við berkla og ég beðið honum bara í kaffi í Mosó. Sagði honum frá plönunum mínum og hann tók svo rosa vel í þetta og leist vel á þetta og sagði bara, heyrðu ég með, sett 2 milljónir í þetta, fyndu 20 eins og mig og þáttu komið 40. En svo fann ég engan annan eins og hann. En nú hann kominn borð og hérna er að vinna í því að finna myndir og meira, sko, bréf og svona kjöt á beinin. En við erum búin að nefna stofuna og svo seinna meir víi við Svanhildarstofu með popp og brakt. Og hvernig var saga Svanhildar hérna á hælinu? Sko, hún kom hingað eftir að hafa dvalist á Vífilsstöðum til að vera höggvin, eða hoggin. Og hún var mjög hrædd því að það voru margir sem dóu eftir þessa aðgerð. Reyndar var Guðmundur Karlinn og Akvarir mjög flinkur, en hún hét því að hún skildi sauma altaristúk fyrir Þingeyrakirkju og hún lifði af þessa höggningu sem hún gerði. Og hún saumaði dúkinn og hann er til. Og Ólafur Ragnar fór eitthvað tíma með Margréti Danadrottningu í opinberi heimsók þegar hann var fósetti og það var tekin mynd af þessu og dúkurinn sýndur. Og þetta er ein sagan og svo er önnur mögnuð saga þegar Ólafur Ragnar var bara 6-7 ára patti á Þingeyri í fóstri hjá Ömmisinu afa og hún fekk heimsóknarleyfi til Ísafjarðar mammans og hann átti að hitta hann. Og hvernig kemst maður frá Þingeyri til Ísafjarðar hávetur, þetta var í desember. Jú, trillukall í þorpinu sigldi með hann út fjörðin í niðamyrkri, einlugt og vantilega kompás í 2 tíma og það byðið þeir eftir togara sem hýfði hann borð og sigldi til Ísafjarðar. Við stendur svo styrlu saga. Og þannig eru náttúrulega líka að tala barn sem hafði eiginlega ekkert hitt með mér sín. Já, og hann heitti eiginlega bara okkurna og kona á sem tímabóndi, sko. Og hann var orðinn 10 ára þegar hann fór aftur til hennar og kynntist henni þá vantilega upp á nýtt. Dásanlega saga. Já. Mjög sjónræn. Svona að lokum, hvað svona stendur upp úr hjá þér núna?
af tilfinningum? Það náttúrulega bara svo mikið þakklæti, sko. Allir sem hafa hjálpað mér, því að eitt sko að færa mér muni og sögur, annað að koma bara og vinna í sjálfboðavinnu með pensil eða dúkanýfi eða hvaða nú er. Það ótrúlega margir hjálpað mér, lagt hönd á pló og ég bara endalaust þakklát fyrir það. Og sveitungar hafa tekið svo vel í þetta og bara, svo ég bara svo spennt að halda áfram. Af því að eitt að vera búin að opna og annað svo og hvernig heldur maður svo áfram og þetta svona sýning sem getur verið í þróun og vinnslu endalaust því ég fæ alltaf fleiri og fleiri sögur sem ég get sagt og komið haganlega fyrir og, Já, og svo getur fara að tengja mig við alheimin skilur, umheimin umheimin, ekki alheimin Nei, umheimin, frekar hvað sem hinn löndin því að berklar voru náttúrulega út um allt Öðvita. Og þetta kannski svona eini staður en það sem að þessu svona haldið til haga Já Þannig að þú bara, getur verið að trekkja að alls konar áhuga fólk. Getur allt að gerast, já, bara fræði fólk og bara, ég veit ekki hvað, rannsóknir. Þetta spennandi. Þú ert alls ekki búin, sem sagt. Mínir rétt að byrja. Fagra minning eftir skildir eina sem aldrei gleymi með Þá komum við að lokum hjá okkur í þessum þætti, það sem fyllt eftir þessari fallegu sögu, það sem María Pálsdóttir fékk hugmynd, átti sér draum og lét verða að því að framkvæma hann. Já, það verður spennandi að fylgjast með hælinu á næstu árum, en akkurat núna verið að setja á svið sviðslistaverkið Tæringu sem innblásið af sögu Berkla sjúklinga. En þá til segi bless, sjáumst í næsta þætti.